пайда қылып халықтың қайғы мұңын. Бандиттер бұзды елдің жайлы күнін. Жаным менен сезініп қан жыладым ата-ананың баладан айырылуын. Бозбалалар боздақ боп елді қорғап, қанатының қатаймай қайрылуын. Тәуелсіздік ең қымбат байлық екен, алдында бұ дүниенің байлығының. Соңын ертіп бейбіт боп шыққан көпті. Қапыда мыстан кепті, жұрт қан кешті. Тәуелсіздік бесігі алматымды, тәуелді ғып алам деп дұшпан кепті. Ашық едің, сұрланып қашты демің. Көрдің бе адамдардың тас жүрегін. Асқақ едің алатау рух берген еңсеңнің түскендігі. Еңсемді басты менің. Жендет көріп қарумен қырам деген. Үрейден үріккенде шығар денең. Қанпезерлер қиратты қалай қиып, сұлу ғалам қараушем құмар менен. Жауыздыққа қарауға дәтің жетпей, көзіңді жаптың бекен тұрман менен. Өзіңді шағып, тонап, қақты өз едің, тобырларға дүние бақ дегенің. Сенің сұлу жүзіңді өртегенде, менің де өрт көрініп жетті өзегім. Билік үшін таласып, алып күші, келеді тулақ тайығып тартқысы. Ей адамдар, билікке таласпаңдар, себебі ол мәңгіге қалықтыкі. Алматым, тағылымы мол қаласын, сен менің абызымсың, орда басым, қасіретке қалдырған қара ниет, қасиетіңнің алдында жорғаласын, ұстап алып шайтанның қол баласын, береді сенің үшін ел жазасын. Рахмет тарихи сабағыңа, сезіндірген еркіндік зор бағасын, бүліктен сақтап елде бірлік болсын, тоң қадырын білмейсің тоң бағасын. Енді қайтып ел үшін еңсең түсіп, жанарыңды көк түтін торламасын. Саяш ақын.